Oh, kayak gitu. Ya. Teman-teman, hari ini kembali dengan Kakak. Hari ini videoin mainan lagi. Mainan apa kok, Kak? Ikan sama burung hantu. Oh, ikan sama burung hantu. Coba yang ikan dulu. Gimana cara maininya? Nih. Coba nyalain lagi. Ininya bisa dicopot juga. Jangan dong, ntar Dicopot nanti rusak. seram. Kalau dicopot nanti seram Iya. jadi ikan tulang. Nanti Coba ikannya kayak apa? Tunjukin ke teman-teman. nanti dulu ya. Kalau mati kayak giniin lagi. Coba. Oh, nyala lagi teman-teman. Tuh ikannya. Ikan apa ini? Bandeng. Bukan salmon. Ikan salmon. Ya, ikan salmon. Ini lagi. Wih, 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 wih. Ada kayak kipas. Kalau dicopot nih. Coba. Tuh, kayak gini. Ya. Seram. Seram. Wah, Eh, matiin. Udah masukin lagi. masukin lagi. Nih, seram. Seram. Besar. Wow. Ikan besar. Ikan salmon ya. Ikan, ya, ikan besar. Ikan salmon, ikan besar ya? Bisa nggak? Gak bisa. Kita mainan apa lagi? Ini. Apa itu? Burung hantu. Burung hantu. Oh, nggak bisa. Gimana caranya maininya? Nanti dulu ya. Mana? Tadi tuh. Nah, Oh, jadi tekan. iya, tekan kepalanya biar jalan. Coba jalannya ke sini. Ke sini. Ke sini. Heeh. Sini. Oh, kan ke sini. Yuk. Oh. Jalan Jatuh. kemana? Mau pergi kemana? Coba lagi. Oh, kayak gitu. Mesak. Wow. Wah. Ke sini baru. Mana? Satu. Jatuh lagi. Wih. Wow. Jatuh. Di sini dulu. Teman-teman, Teman-teman. Like, comment, and subscribe. bye-bye. Bye-bye.